co z tego, że już masz 40 lat? Facet po 40 to dopiero skarb. Chociaż brzuszek troszkę mu odstaje, wciąż nadaje i może hulać jak wiatr. I co z tego, że już masz 40 lat? Dla kobiety taki facet to jest fart. Częściej bywa stały już w uczuciach, choć w kapuciach chodzi calutkie dnie. Wciągnij brzuch, napręż pierś. Niczym młody Bóg możesz nad chmury się wciąż, bracie, znieść. Każdy czas dobry jest, aby dzwon znów głośno bił na twoją cześć. Więc się nie martw, że już masz 40 lat. Facet przed zawałem wciąż jest wiele wart. Wypoczywa często na kanapie i choć chrapie, wciąż na wiele go stać. No bo facet, który ma 40 lat, wie co z kim i po co, by nie ponieść strat. Konto w banku często ma zasobne, więc niepodobno, aby nie kochać go. Wciągnij brzuch, napręż pierś. Niczym młody Bóg możesz nad chmury się wciąż, bracie, znieść. Każdy czas dobry jest, aby dzwon znów głośno bił na twoją cześć. Taki facet, który ma 40 lat, ma 100 zalet, no i trochę więcej wad. Jest wzrokowcem, chociaż widzi słabo, to wbrew obawom może zadziwić świat. Więc zapomnij, że już masz 40 lat. Przecież do zdobycia jest wciąż cały świat. Podreperuj mięśnie na siłowni i na celownik możesz wziąć kogo chcesz. Bo po 40 świat zmienia się, na pewno nie będzie źle. Na drugie tyle już dziś przygotuj się. I co z tego, że już masz 40 lat? Facet po 40 to dopiero skarb. I choć siwe włosy ma na głowie, nikt mu nie powie, że coś robi nie tak. No bo kiedy ma się te 40 lat, to się już zdążyło poznać cały świat. Druga młodość właśnie się zaczyna, więc używaj ile się